Re buisana kwano le baeti ba hlwauweng hore re tle re buisana le bona kwano. Ka ga bona kgetha buisana le monghadi Tefo Mapesela wa Mkhondo. Re buisane le monghadi Masiu wa LPC. Kgetha bona hape re buisana le phala ya komisi e ikemetseng ya dikgetho e le monghadi Twe Hansi. Hodima taba ya batho ba bararo ba qoswang ka boshodu ba tjhelete e neng e lokela ho lefa baemedi ba di-party tsa bona, mme ho fumanehile hore patlisiso tsa sepolesa hore ba ne ba kutsweditse tjhelete e jwalo. Ho na le ntlha ya reng o batla ho hlakisa mona, re tla utlwa hore na ebe o di supa ka tsela mofuta ofeng. Ntate Mapesela, re o hlone ipenda de re be o amohele kwano phusalatsong ya modimo ho mo Afrika ntate ka jeno. Ntate taba e kgolo ke hore ka jeno ntate Mapesela o fetse o bile teng Paramenteng, mme o nkile kano ntate ka go Paramente le Lesotho so le Paramente. E ka ba ntate o tlo etsang ho bona hore lekgotla la hao ntate le a hola le ba le lentswe ka hare ho Paramente jwalo ka ha o tsamaya o le mong jwalo? Ke tsamaya ke le mo wa tsamaya ka 26 wa nka 2 wa nka bo 80 wa nka bo kae ka bo 6 ke. Ntate. Jale e mong le mong le party ya hae ya ba ka mo. Le mana party ya ba ke re mohlomong. Ho jwalo ntate. Ke re dintho tse mmuso tse ntle tse mmuso di etsang molemo wa setjhaba re tla di tshehetsa tse ntle, empa moo ba lo bantsa maiso re tla nne re ba thibile ka nnete. Nkile ka di tshehetsa ya gola taba e gore yore melao e meng kapa di-motion tse di mo re tla no di kenye tseo o tsebang gore o iketa ka tsona o tla no di kenye mohlomong le ka go bitse ke mong e ba tla di hana ba banye be di ha di site empa ke tla le ka o etsa ba e le hore balatedi ba batse ba lebelle hore lentswe la hao o tla hle le hlahella ho ka go Paramente o tla thetsa tse ntle o ke wa thetsa tse se molemong wa setjhaba se o latetseng ntate wa ka. Ke tla tshehetsa ntho tse ntle tse puso e di etsang tse ntle ke ka di tshehetsa tse tshwanang le bitli ena e tlang ka la bohlano ke ka e tshehetsa bitli o ka ai bo hlokometse ke ithutile bana ba nyetsi mo hlokomela hore rona le difi ke a gola ntse re sa jwele mmoane ke re ntlelana ntse go tla bitsa gore ntse re ile a phile yona ke nate tseo e sa le ga e gore tulo tsena ke tsa gone tsena ha e ba isi ntse foso empa general tokelo yona wa itshireletse re ya dibara empa la re le ka bontsha re ile ka mo no re sa e di fitla meta pela la party ya yona mang ABC BAT e mong le mong o na le party ya hae ka nqeng ha ka ja LPC EFC di ke go di puso ngwe nate le nna ile ke ba ngetse imane ke sa nyenyori ibile gale ke ibile ke ikela mane ba ngetse imane o ba re ke bona ka ditaba tsa winda de bana ba go ile bogolo ba tsona le Macha ntate tseo ba ne ma di bella sa ba so jwale a di mo dara ba o ka mo fandi gole o ka pa gobe le sabathi be o sa mo metse fela ga ja ba mata ka mo renda te ka ba di beng ko di be ka me ke le edi ntate ha ba go tsa fala ba na ntate Mapesela ke nna o etsa ba go tsa falletse botona fela ha ba go tsa falla tsela yo ile ba le kana puso nyeo ya ba go ba se go nka teng lo ka bana ntate ba sa revision le go ke ba go a go busa go bana le ba fele di ba go da hatella se tshaba di ba compromise the principles and ethics le ke tla ke ngana le ba la se soto fela le ke tla ke ba ba qetelletse ba ikopela kapa ba bea megolwana ya diphati tsa bona tsa maoto mo ba qenehetseng botona fela mo moroi ya go di bea de ga bana de motsologa batho ba na ba go tsabara mo ba botse
anda de kita me ka moga go buye mona ba so buye ka bona re tle go utlwa gona e be batla re ntate ka polelo no se fane kana kwa ntate me sentse ke tsa mo London la yo di jama ba di politiki le so di tsamang ka yona tsa push ya sa ka tsa ntate ha se tsela eo ha o sheba se go tlo sa push ya bontate bana ba bui ba ikemiseditseng go ntshetsa meolwana ya push ya sa ka tsa ke bona le so ba utlwa ntate wa ntate jwale nna nke se be ka golo ya batho bao ba utlwanye ka ba ka tetelletse ba ka hatella push ya sa ka tshaba ka ba ka la tšhelete ntate ba ikilo sa sa sena ka dikadiso tsa sona ntate ka wa ke ke zamane mo ke tla ba le fito mo sko le bolokulu ya puo ka go nga sa o lo thieta di on zo lan en de lo lan ha ya la di mo ke ze ba ban ke ti ntate o do di la pidin do lan sa o re thieta ya ya la di mo i bien de to ke la ona la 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 ta ma isa ya ha sa go ta la inga ma ipile la mela ta ba isa mo le so ai ba bo se ndre to ke la ona aba sa go ta fa ba inga ma ipile yo ke na hanu fela Mapesela mona mo buang ka bili ntate tla feta ka la bohlano nna ntate o ka ba le bonwa ke mo ya tla fela o go khatsetse ba sotho fela bo hashana fela ba gore na o bua ka ntate mo ke bua ka bili ena ba ngwe thobisa ka o tlifo ma bele ga ke se ke tlhokobetse ke le teng ka go go pina ma Paramenteng mo wa gala magangangwe gona le bili la ya ne ya go tsira lo sa tsira ma Paramenteng lo go utela lo sa futo ma Paramenteng ntate a ke tsebe ja gola ntena ba tsa ka dinyama ke teng mona e ba tshwisa ke tsebe bana bele ba ba ga thuso ba bušana le ba tsa ka dinyama ke teng ha ke tsebe na ba go bušana ba tsa ka dinyama ba itsa ka dinyama bana go ndo ba tsa ka dinyama ke teng na bona ntate molao o re go lo teng ga di fa molao o re motho wa le batho a di ba tsira kana kwa di mo betha o ta tshela fela ha ka moga gore motsamaiso wa dipuisano Paramenteng a ba bušele nako ya malatsi a lesomelesomehlano go di ke window phiko teng ntho eno o tla ba bulela ga o tlo tshela ka nako eno o buletso e ba tshelang ga ba tshele o di ba tshela o tshela ntate e be wa feta oe motho wa gagatane a ke ba tshela tša ebile sa ke hlakile gore ke ba tshela ena le wane o tso fetile wa pele ntate jale o hlomathisitse ona fela go kgegathane ka gore ga o ka ya ba kgetho ya gago o le motho a kgegathane o etsa kgatlhano le party e o kentseng ka moo o itebetse yane wa le batho wa ka ena a tshela ena o itebetse empa wa le batho wa o ntsena le bolokologo a ka kgetha kgatlhanong le party e mo isitseng ka Paramenteng ka moo ka tlasa lebitso le yone mane bokišwa makgetho a kgethuwe tlasa party sekgela sa party e itseng o kgethuwe makgetho a mono party lesotho mona sa le South Africa lesotho a se le batoa ge kgethe party ge kana batho ntate teng ba batho makgetho wa Mkhondo mokgetho wa kae South Africa bona ba kgetho wa kae because mokgwa wa bona wa dikgetho ke national South Africa ke le batho ya le wa tsa ntho le sotho nka be tswa le batho wa ke tseba di kgata party ntate a ke kgethe motho ke kgata party ke le tsa molao ntse go tsa go sotho mo e ile ga kgata batho tsa se kgela sa party e lo ye motho pele e be party ka morago ke ntena o ile ba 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 ikemela ba di kgetho ba ikemela go bana go kgata batho jere mo go ba le a dinama tsena tse ba di tšera meketeng ka molao le ha o no ka feta molao nna e jere ke ba o tsebe le ha o no ka feta ga o ba thuse ka letho go tseke dinama o no wa bo ntate bana mo rona ba nta ditse pela mo la ile gore no go je go pola 2015 le Paramenteng mo na go nye AD jale e ya gona le DC bona de mo go se bo mambo ba kgata le di go ba vote ga le party ena DC ntate batho ba kgagathane ba le bela go ba ba tsela ha o ya sa no ile o ke ne kere in the end je tsana go ba ne ke ga yo ba le go batho ba o be ba bang ba tsa dinama ba na meketing ba tla ba dia ba na go ya di committee ke ba re ba batho ba bua o bola go ana le motho le mongwe le batho
a ke Mkhondo ha ona le motho le mo batho wa uwa wa ntho wa kgakgathane wa kgakgathane yandate ke wa kgakgathane batho wa kaofela yandate ile go batho bana ba sekgala sa phati eo ba kgetha bao ba bolokuluing ba ke ba tsaya ke nnete yandate go fitlhela mo tsa go di fela ba bolokuluing ba gore ba ka fouta kgatlhanong le mmuso wa bona kapa ba fouta le banyeng yena ga ona mo molaong go ba amang teng tabeng ya go fouta fela ke ba tseng na taba eo utlwa ka hae ba ga ba balea dinama tse tsa bona e ka ba thusa ke utlwa hantle gore ba ka dumela tshola ba dumela sola fela ka mora dilemo tse tharo ba la Paramenteng mo empa go kgetha teng ba ka kgetha le motho ofe kapa ofe ba ka o di ya ba dutse pela mo na mafika le mo tse tharo di fedi tsela le batho ba tla tsela ba tsela ntate ba ka fouta le bani ba le pela mo le batho le ba batho ba batho ba sa tsela ha ona molao ba se ditsang ba ebile ke ka etsala go bano ke etsala gane go bana ke ba kgetha ba setšhaba bana ba le ba kgetha ba phati yandate ha se ba kgetha ba phati ke ba kgetha ba batho wa je ke Mkhondo ke a utlwisisa ntate ke bolokuri ba o kgetha Paramenteng ha ona mo molaong ba mantsi o mmuso bidang o ntsha ka difomo tse ding o kenya ka mane ime ga mengata bo dibiti ya bo masobi ya bo eng e teng mo difomo ya bo di dei le gore mama ba dibiti masobi ba mama sa di dei e mengata go koma ba sala molao fela o le mo fela o sa tsini ana mata sa ba dinyama tse tsa batho ba jele ja ga ba dinyama ba le go roisa di melawana e mo mona na o ntse go dinyama mana ana na go ipa rona o itse ba buse ha ba buse ba ba dinyama Mapesela hle ntate o ka re lebuile haholo ka taba tsena tse go fileng tsona ka jeno re ke go utlwa gona basotho ba tla reng ka mara go bue mo ntate re re nke ba itiba gona ba bang kwano ga le bua ntate ka nako ya go le ka moso ntate ha e be khotso